Even if it will take 30 years for you to set Yul Edochie free, it will happen. It will happen. Judy Austin, Ala Nwanyị Asaba, it will happen. Leave Yul Edochie alone. Let him go back to his wife. It's enough. Hey, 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 my people, how una dey now? My country people, make una nyeye, make una grab una chair. Wonders they say shall never end. My people, make una come see matter. Wahala don full the street. My people, trouble dey o, e don set. Pikin wey say mama no go sleep, him too no go sleep. My people, make una come see nemesis wey don fall upon Judy Austin. My people, no be small matter o, as Judy Austin bestie Sarah Matthews don confirm many things. Hey, my country people, the proud polygamist, na only God go fit help this man right now because the kayamata no be small. Una hear from the beginning of the video now, as Sarah Matthews let us know say, no matter how many years Judy Austin go tie Yul Edochie, one day, he said the thing go clear and Yul Edochie go go meet his wife. He said make Judy Austin leave Yul Edochie. My people, before person go come dey talk that one, you go know say there is fire on the mountain. You go know say things not clear. If really say, as Judy dey talk say na wetin they call am, Yul Edochie na get those children. You get am? And online in-law children dey talk say allegedly say no be Yul Edochie get these children. And now we come hear say Mr. Obasi cry come out. My people, una no dey see the matter. And Judy Austin bestie, his bestie, wey they call Sarah Matthews, come confirm many things, come let us know say no be ordinary hand, no be ordinary eye na you take dey with Judy Austin o. My people, wonders they say shall never end. This matter deep o, my people. No be the way me I take dey look am before. No be so this matter be o. Oturugbeke. Wahala be like bicycle, my country people. So a lot of things wey we never still hear from the matter, e still dey, my people, as we dey watch this video. Una know say time gist no dey carry last, my country people. Say as matter dey reach my table, na so I dey carry am dey come, my country people. As I hear this one, I say only my ear no go hear this one. This one wey Sarah Matthews don come out now come talk say make Judy Austin leave Yul alone. Make you for focus for your life before water go pass am. Maybe this one dem dey call water don pass garri. Make water no come pass you garri. Make Judy Austin comot hand. My people, una know say Ekwensu juju na, him dey desperate. Why e go leave am when e see another man dey carry responsibility for another man pikin? Wetin una dey expect? Oturugbeke, my country people, make una come see Sarah Matthews don open mouth, don come yarn am matter for us o. Come give am woto woto to Judy Austin. Come let us know say Judy Austin full of evil. E no really know say Judy Austin na this kind person. Na when her eye take clear, she herself sef come dey feel say the same juju wey Judy Austin use for you, na e use for am. Because na now she dey realize say wetin come make her dey carry enmity for Judy Austin that time. Wetin make her dey fight for Judy Austin? Because na when the matter come scatter, when their relationship take separate, so na e come really dey look am say, ah, all those insults wey online people dey give am, all those insults wey online in-law dey give am woto with him and his son, he no expect am. Judy Austin no deserve all those one, all those curses wey he dey carry. Why he come dey do am? Wetin he see? My people, no be small thing o. Judy Austin, he can go any length now. Sarah Matthews come dey realize say, ah, no be ordinary hand he take do friendship with Judy Austin. Say Mommy Rita, he do well for a body. If not be that woman, maybe he for still dey under the bondage of Judy Austin. But right now, he dey here to expose Judy Austin. He said because all the evil wey Judy Austin dey do that time, because say two of them na friend, he no dey really dey see am as evil. He dey feel say na me be the bad person. He dey feel say na me dey evil. Because Judy Austin wash her brain. Judy Austin let her know say na me pursue you go outside. You na responsible man before. You na man wey love family, wey respect family. But me on the other side, na so she dey sleep around, dey go with your friend. Na so she no dey responsible. Na so she no be wife material. My people, now if una remember, if una recall that time, say when Daddy Freeze dey do live, na so wetin they call am, Sarah Matthews go come out, go say, ah, make dem no mind me o, na me drive you. You get better husband, for you to enter house, you dey join online in-law dey push your husband dey go. But later later, wey she come realize, na im make am she come say she will not keep quiet o, my country people. Say anytime wey she hear kara kara, she hear matter wey no sit well, she go come out. She come confirm now say those children make Judy Austin go give the right owner. Hey, hey. Oh, Turugbeke. Make Judy Austin go give the right owner of those children. Make e no dey use Yul Edochie dey cover her evil again. E say enough is enough. My people, wonders they say shall never end. Now this one dey make many people dey ask say, wetin the Edochies are doing about this matter? Because the way Yul dey behave, even the chase clout wey Yul dey do every day, you go know say the all is not well. There is something wrong. Now there you go see some people dey let us dey know say no be Yul dey post some kind post wey we dey see o. Yul no get hand for all those things. Na Judy Austin dey do am. But before Judy Austin go take over Yul page, come dey post wetin no suppose, Yul, im dey sleep? E no dey sleep. Na because say the thing don cover im eye, e no know wetin e dey do again. My people, where man for come and fake date of birth of pikin, because say May dey celebrate of achievement wey she don achieve. Na Yul come come out to distract online in-laws. Now make we for still come im page come see. Na e come say yesterday gan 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 na be pikin birthday. When we come confirm say na on the 22 of March na dem born this pikin. Right now, now my people, her ex-bestie don come out now come confirm everything, say Yul Edochie and Judy Austin na lie lie. But e no dey too dey blame Yul Edochie o, because Judy Austin don wash kpekus take cook for am. So Yul Edochie, the thing no correct for am again. Make we not too blame am, but make we dey put Yul for prayer o, say because Yul Edochie really need our prayer, because this guy is going through a lot. E eye no clear right now. Make we not follow am quarrel, make we not follow am fight, because a lot is happening with this guy right now. We fit dey look am say this guy, ah, this guy dey fake am. E no dey fake am, say because the kayamata, the voodoo no be small matter. Hey, my country people, wonders they say shall never end. And now e dey use Yul, dey push Yul dey go front, make e take dey fight May, make May for dey see say, ah, na Yul dey fight Yul, e no do anything o. My people, una dey see how wickedness, how heart of men, how dem dey desperate, how dem dey wicked, my country people, no be small matter o. But before I go continue, my people, make I greet my correct correct people wey dey the house. Una know as time gist dey do the thing now. My people, how una dey now? I greet una according to una time and location. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg, make una do me favor, make una hit on the subscribe button, put on the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to come around. My returning G, twale twale for una. Una know say I no dey take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow. My people, abeg, make una no forget to share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like as well. Make we jam for the comment section, because this one, wahala dey o, my country people. Una don see as Sarah Matthews don come out, don come let us know some kind shocking shocking matter now. Wey come let us know say everything wey Mr. Obasi wan talk, or when the man wan talk, say na true, say Mr. Obasi dey right. Say Judy Austin no be good person at all. Say Judy Austin know wetin e dey do. Those two children, say Judy Austin know the right father. Na truth na, na so tradition talk am, or na so e dey for the saying say, ah, woman know who get pikin, e know who give am belle. So my people, you dey see matter. So why Yul dey fool himself inside now? Na that one na im Sarah Matthews come let us know say no be ordinary hair. Make we no blame am. But one day God go free am, and one day, one day everything go come to reality. My people, una don see matter, una don hear matter. Oh yeah, now make we wrap up for the comment section. No trouble dey o. Make una tell me what una think for this matter. Egbe don burst o, Salaka area don scatter. Because right now, I feel say how Judy Austin go dey feel as e bestie now, e ex-bestie don come embarrass am for outside, come expose am. My people, make una stay safe. I go see una for my next upload. Make una no look for trouble. Una bye bye yo.